Luko hamgarni chubamuni bising tei kri rongno mase manaya rongno mai khopsa tugui Christmas hal palekha tipasa takuk Somendro Deborma tini Christmas hal Jesu Christo asemani tongthok sal o tongthok salo lama kobor waji tongnai bikha biri chanai krei ri chum krei samung numu krei o bhai borok rongno chamung khopsa tugui Christmas hal palekha khwai hangkor bai khobja pathai bari ni takuk Somendro Deborma nok nukhungni borok rongno tei baithangni solani rangbai o bhai luko hamgarni samu tangkha Borongno tamno ti nungtini abo haikai chamung numro tamno ti norok tini abo bakha Bilano sini kok borok media rongnang bele hambairi namu songo tam hungkai borok hasal sampa tai kuna kunini no tui chini mogol ganawo nungma bagai abon bagai chini parani trop tai ani trop tai bele khe hambai mario tam hungkai tini Christmas Jisu asaimani salo jotono khatang khaja kai palalai tongo hingga kai jotono naithotokno photokai kanglai kumlai berlai tongo aboni bagainya tini je koborongno kicha-micha mai bai mui bai khai tini bagna ni phayo babo bakha khorok busungno norok tini abo hai bakha abuk su dortei 10 jona moton mankha tebo mankhai tebori nahni chai tolaini tongo ori thane keboni chupa chuda tong keni suba sukrei chini poribar kaisano chengwan suklai o rina nei chubai lanan nei phailai o tongthong salo tai Jisu asaimani salo tini ne hai dino nung babo hai korok gechana musung tongko sungde lukorong nai tongnai o mangpino tini ne hai dino joto chini Tripurabasi ni bororongno jani amjayo joto jagano je nugya kana khora gujarano muti haikai joto chubai makai belai hampungnai abuni bagai ang borongno koyu norok mo khorok busungno bakna hini norok tini wan singi phaimani oborong जों तो tini in total joton kompano 30 jona moton no baknani hini phaimani taksu jora 9-10 jona moton mankha erpore tebo mankhai tebori ui thanai hini nyawan solai tong darani sini mung rokhai ani sinumungkai angkai an paraka athai bari tai ang pura mothani member mane abo babo hai mo thani abo hingkai chini Baptist church ni mothani member darana hamma